Bai, chwng tini Boromsrai VC o phaijak, Purbo Gathalango lama rok wngya, borok wngya, o somosya twi chwng kok sanani phaijak tini, chini murgi rok bai, yang okra chakra rok bai phai tongo, lama borokni bektigoto babe borok lama tangwi tongo, hwnkhe borokni nijini kunu sokra phaibo borok lama rok maya, BJP phaibo maya, CPM phaibo maya, Tipra Motha, INPT joto sorkar phaibo maya ba vote to borok nai tongo, yang tong pho khwnamani chwng 11 poribar, 11 poribar moto tong pho chwng sai mankha. Borok no kunu sorkar pho naiya, aboni bagwi chwng ta kok salai nainai. Tamoni bagwi borokni lama rok wngya, twi rok maya, aboni bagwi chwng tak sungwi nainai chini bukhuk rokno. Hambai, nokno kaisa sung, tamoni bagwi nokno lama rok wngya abono sa. Sama CPM phaibo, Congress phaibo, BJP phaibo, hwnkhe da borok phaibo, hwnkhe Tipra Motha phaibo, chwng tabuk haino hai bolong bisingo kwlai tongkha, lama bo jibono tei hamya, chwng rugui sugui wngkha bo lama balte balte se borok thwi thango, haikhe chwng buhut naikha bosor bosor, joto sorkar se phaikha, chwng tai je sorkar phaikha vote bo rwliya, chwngno se nailiya hwnkhe chwng tai vote bad riya, chwng hai tongnai. Borokni kok to khlai mankha, kubui kubui ni borok jeto sorkar phaibo vote bo riya pho, hai bo riya pho. Amo je sorkar tongnai rokno CPM wng thung, BJP. Vote rwui sa je chwng mono kono sujug subida se maya hwnkhe chwng khlai tongma lab. Mairang kisa pai khlai bo. Nokno bebak ma khoroktham tong khoroktham rujui ma tolai jono kisa kisa khe bego. Hwnkhe twini bo kono subida kwrwi, chanani nwngnani rekhai chana bo kono subida kwrwi, garini bo subida kwrwi, chwng bahai khe tongnai oro. Kono sorkar se chwngno mokol kona bai sa se naiya. Chwng sorkar chwngno naiya hai se. Hwnkhe o lama le norokni sorkar hoite re tang rwmani no nijini hoite tang rwmani. Kholoi ma tang lai kha. Personal, chwng personal. Osubida. Chwng simi phano chaya karwi nwngya karwi khlaiwi ke ke bol phalwi wa phalwi poito chwng omo lama no haikhe bo khlaina lai sinai chwng lai sara bosor bikhra sa borok. Chwngno sob somoi poja twi ma himnai hinwi chwng public nok poti rang khagwi chwng omo no tak doja twi phai ta rwlai. Khwnai mankha no parani kok rok naidi borokno obo tangmani, tangmani o lama rok tangmani khe borokni tongkhori borokni uko doja rok twi yakhano borok nijini rang bai borok tangwi tongo. Borok nijini rang bai de borok tongo, borok uko parani potibesi rok tongo, nijini rang bai borok tango. Hwnkhe norok aro twma twma jwngjal lamani simi jwngjal tei twi rokni jwngjal le tongo abo samaya. Bo somosya twi bo emon je somosya nai samaya twi bahai no supply hinwi le rwnai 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 hinwi pipe phobwi rwphaikha kono tak phasi mungsa wngya. Hwnkhe chwng twini bagwi bo twi khon thangkhe se loga kuthungma. Bwrwi chwrai bwrwi thwrwi twi khokmaya. Aro chwng twini bagwi sa onek kothin khe chole ma tongo. Norok je sorkar ruling sorkar tongnai rokno sai de naikha je neta rokno. Pola pola je.